asalomu alaykum ustozlar vaalaykum assalom programmamizga kelgan qadimolloh marhabat ra'nonig to'yi degan bu film bir ming to'qqiz yuz sakson ikkinchi yil suratga ilinibdianmana bu yil o'ttizuch yil bo'libdi balkim bu jarayonda o'zaro urahib boqqansizlar lekin bugungidekm shu filmda asos rlla aktyorlar bir yerga jam bo'lmagan bo'lishinglar mumkin ehran oldidagi ko'rmalar emas sizlari myajonlanayotgan bo'lishinglar mumkin shunm birlikdami shu filmni hammamiz aski bir appoqsoq keladian neko maslisi yoshlik <laughs> bahorimni <laughs> yetilgan paytida mening ham beshimg'a keldi ha nat yaxshi bo'pdi xudo qo'shgan bir jula deganmn shu sizlarga baxt tilayman rahmat sizga Hey! <coughs> öyrənətdik ki, Rana bir qızın ismidir. Şinahla nəyidi, gözəl çiraylıq degan mənaları var. Bu filminin baş personajı, ataqlıq aktyor, usul mərəbçisi, Şinjan sənət institutunun usul fakültətinin doçenti Mehribə Gül Əhmədxanımın bu filmi ilə çıxışları yaranıb. Bayallar qısalayılay. Mehribələdə bu rolğa tələnishi yaranıb. Sizləpən bolsunuz. O vaxtda mən san'at maktab hozirgi san'at instituti u vaqtida san'at maktabi o'tir texnikum vaqti yingilib bitirib maktabda o'qituvchi bo'lib qolib qolgan ammo yeshim kichikda biz otir texnikumga kichikli kalgan uch yil o'qib bitirib bevosita maktabda qolgan bo'lgandan keyin yehim chon emas u ekranga chiqish kinoda aktyorlik qilish obraz yaritish degan o'ylab boqmagan uxlab tushimg ham kirmagan desam bo'ldi shu bir kuni

Әдіп жақ-жақ қылды, әйі қарапmış тұрнығым татылапмыш, тұдым, кейін ғылжық кетті құқа әпрілді, ғылжық маңдық, мәктеп білін дейшіп, әп маңды. ғылжық бағанды бірінші көрінішін ағанда бұла әмісіз еріктей мәндің қыламай. <laughs>

мс аплымды ярдам е Yardım қылған маған. есімден маға. ә, шықмайды. Сіз қызым, айна, қылмай, яғдымdі, өзіңіз, айна, өзіңізді. Айнаған, өзіңіз, өзіңіз өзіңізді ойна. Актерлік қылма, яки мында ясалмалық қылма, я дорайма баланың деп мында ойылмаса, өзіңіздің қыпәсіңіз, мыс турқыңыз, мыс характеріңіз. Өзіңізді киноға актерсіңіз, şu диалогны аз май деп песіңіз, өзіңізді şu образ şu кәнсіз деп мы şu ұстазда жиқтап берді rejissyornin keyingi talabimi shu san faqat u aktyorlik qilma yoki aktyorlikni алдым, o kitoblarni бір aktyorlikdan kichkina bir savod olayi deb ji kitobmish ferdovskai shu vaqtida mana esingizda bormi ferdovska o'ttiz yil o'katdi

yumloq <aunque> vozlin moydini surma <mehranoughs> yuzimga keyin shundoy yoldim mam grim qilib qo'ysan ham desam girim <czego> qilsaq bo'lmaydi desam shunday yaxshi yozirsan deb shunnchlik tabiiystugatgan shu filmniki ishki mazmuna loida diqqat qildim siz boydiki birsiga u vaqtlarda to'yda qizmil bogan vaqtida qizlarni vakili bo'lib chiqarekansizlar hama hozirmi unda nimalar yo'q urfa odatlarimiz taraqqiyotga ay yo'shu vaqtidas kinoni ko'rgandan keyin oqdimdala qiz vakili bo'lib kirib qiz ko'ransr shu vaqtida siz bir xil o'gilol tarafga silim s bir xil shu ko'rinishimizi oqko'ngil ajabjih toyli beribdi deganda bir xil chiroyli shuni es qildim shubirya ta'sir qildi anaundan keyin ymdatlashib ko'nli zorgan vaqtida sizga bir kitob sovg'a qildi kitob sovga oqilgan vaqtidki sizningki shunda xush bo'lgan ko'rib endi bu kino degan turmushdan ham

Nazriyəsi zəpir etdi bizə. O, oxtun düşənməydik. O ağzı qarab şunda aslayıdıl ağla etdim. Oxub kəlib, qayıtdım ekrana yüzlənib. Mən rəsmi Aprildamın şu dövrdə bizə sözlətməyən aktyorluq toğrusu ki, nazriyəsini məna həqiqət düşənə. Hə eyni vaxtda Aprildam məna məşhur nazriyələri sözləb veribdikəndə, keyin ki obrazlar tutladı əsasən şu dövrdə məşi ustazlardan öyrünüb alınmışlar sözlətbilən nazriyələri özümüzə qurol qildikda hmm. hmm. a shu bo'yicha obraz yaratib keldik hoziricha bu filmni ilish jarayonidami qizqarli ishlar bo'lib itgandahikylarimiz bodi ferdoskam bilan qiziq hikoyamiz shu shaploqni urib qo'yib birau ferdoskamni terisi oq bo'lgan ekan u vaqtia yosh o'zi dastlabda de qo'lim takizamidia ferdosabekaymiato'q mundoq yolg'on urdim ursam bu ferdoskamniki inkas yaxshi chiqmidi

сырқ қордап деген менсілер мосток тұрып алды бұ бармақ Кен, қойу, жүріп, далалап, бұл бармақ дей Кен мұзланы қойып, бірланы қалып жүріп, давалап араос бехжилу атсын бастап бұл Фердос қаның шырайы қарияламған мен. Мен осымен қыздарды таяқ етпегенде. Ой, тоғра. Нәм дәқат қой дептім мен. Бұл сен саған Рәт кылган бер адамга огыштырып уры веттинг мен иде, аш я карап маштык. Биел аш алдым миста я карап вай болды и у дигән роль уйнаш заряң иhtiyaci. кармай җырсавком. Менә үзаңның аккан мен. Мен син сыңлым дип белмәс, сыңыл кылматы хыны. Акканга каргандак җүрива. Иштим булмайды диде, шунда хыҗлы булгандым. Кин кайсы бер җиле Бустанма, гүлстанма, кайсы бир программаны илгә кылганды Фирдос камын тәкълип кып килеп, ашаят кечүрм сорып алдым, ә экранны кечүрм сорып. Икра аркылы Фирдоска мен кечيرين, шул вакытта сезне баккатлык урыткандым дип дәва алгандым. Шул жылгычэ көңелемдә илги, э, дәп богын булмайдыган бер хил исниятлар үттем. көсәм това Фирдоска Мындай

rejissyormi yana bir kaldaydi yana kalsam yana bir kaldaydi bo'lmadi yog'on bo'lib qoldi san ichingdan o'shmanliging bilan qilmadindi bu arelda mening qalbimdagi eng e, men e, hurmat qildigan ustoz e, san'atkor mening ichimdan chiqmaydi da u yerda endi hoziridak aktyorlikda tajribam bo'lgan bo'lsa chiqadi u vaqtida aktyorlik degandan kichkina man undoq nim bo'lmagan lekin omni o'shmanlik qo'z'almasa chiqiramidim yana bir kal yana bir kal besh olti kela bo'lmay axiri orildim nim dediiz shunday bir bir, ochchig'imni keltiradigan bir gapni qildik qasdan kelib shu qandaq qizaloq bu vaqtimizni olbketdiiz dedimu tozi esimdao ishqilib shundoq bir zitimga tegadigan bir gapni qilib qo'yibkirib ketdi Şunu da ben maştrop alıp lan örülüp kırk ettim andıkin. Reçel. Ne hayat yaxşı oldu. Tabi <laughs> <oldu. gülüyor> <laughs> ki ya özüm, özü mesela kastı anstak kagandı. Anstak. Hem karlıştı hem şu <laughs> vakti da bu peşkadem senet karlarımız biz ne ilgi yaş küçük bilmeyi de demey. Anstak i̇şte, bıra amallarını oylap ende aş işte, çandırmayı turp biz ne iteklep. Yardımını şundak ayma itti. mehrgin odam shu ra'no intayn yaxshi ko'rimiz, tomoshabinlar ham intan yaxshi ko'rgan shu vaqt sizga qandaroq baholanmagandik xotanga bo'lsam, xo'tin qorqoshni bir do'stimning dadi egi og'rib qopdi-ka. shu yu'qlab bolsam mush butun qorqosh xalqi xo'tin xalqi qorqoshqi yig'libi rano keliti deb keyin qo'shilib chiqsam doktirxonni qo's kokoh duqanlarni toob adamlar liq

çatısınızın ki eyni hmm. vaqıtta xudaım tova biz ilıq sizin çətiniz zulsaq ağra deyə oylımamtdıqanmız <laughs> keçirəm hə də mə məçtitinizm hazırıq saxıldım mənə deyə mə bir itmədisiniz çaqça qıldım mən də mə bir itmədisiniz akıl <laughs> saxlayım desiniz məylə <əkilin>. aktdım <laughs> desəm yoq mən saxlay hazır bir imzanıznı evəlay deyə imza qoytdım aşincilik dərəcədə təsir qozğabtdıqan indi hazır oturub şunu əslisəkmi ayacanlımamanm hozir mushu filmni ko'rganlar bo'lsimi shu davrdamish ra'nani tu'yi bir qator kinolar shunchalik g'ulovl qo'zg'on hozirmi shundoq yaxshi ko'rdi shu filmni azoldi aai shu tomoshabinlarniki ko'rirmanlarniki oshundoq sizni yaxshi ko'rganimiz sizni msh ro ybodasidan rahmat unda hosa mehrigul adamnihu ra'na obrazini hammamiz birla ko'rib boqaylik marhamat birbirimiz ne şunca yakış görüşümüz. Lekin onun aile ahvali. Kalıbatkan kesbi tüpeyledin. Aramızda karı tütek peydah bulmakta. Yakışım Rana geldi. Ah, Rana. Sopiye. Yakışım sen. Yakışım. Özlemci. Yakışım. Gelin мен deb ranjib qol chaqq k aysham men kechikib qoldim meni kechir болған to'y bo'lgan bu qiz saboqdhiizmi ha tibbiy maktabda birga o'qigan u hozir butulay o'zgarib ketibdi ota onasi uni мал o'rnida sotsa shonia разы bo'libdi hozir jamiyatdamanamashundaq ba'zi ota onalar nomis qilmay qizlarni to'y ishini bir qitimli sod siytiqqa aylantirib olg'inqhrdra'no sizning ko'nglingiz nima degan yaxshi man qodir o'rnida sizga rahmat aytaman qani o'ltiri ila Неме таtinsiz buni o'ltirib elang shundа qilin ana Bu filmdə yana bir mühim obraz var. O bizim xalqımıza ən təsir edən Patamxan obrazı. Şingjan sənət yurdu opera teatrının pensioneri, dövlətlik 1-ci dərəcəlik artist, ataqlıq aktyor April Səmədov bu filmin iştirakçısı yandır. 2 aydır buğan bolsun mümkün. April Apa mən bu filmə təllinish iştirakçılığınızdakı hekayədən sizə təqdim bolsunuz. Rahmat. İsmim April Səməd. Lakin işləşçəriyanda... <cursuz> hazırda ismim, ismim Patamxan. <laughs> сөнеген тага торвазын чыкып алсам бир аны болам ки. Патам хан, патам хан, патам хан деген атаманда ежип койдум. Иш Патам хан деген намысына. Айда карыган дикила. Ассалам, агазың жакшымы деп үтөп кетим. Хәргиз монда гаарлык кылып узун карап үтөп кетмейм. Мен мун ургун кино катнаштым. Энди мен şu Ранanın

açmışdı axır suqvandoyam bəmi dəb kirgəndiq qarsam aş yuğam bir aş oğur gözkü nə ködüm deyildi zeyincin də oldu məşəb oldu deyək məşnan göz əmimim çıxıram deyildi məni bikitdi guançular rejissor şəxs əditslər deyidigan xan soç idi deyidigan bir ülüş lavdon bir ülüş nəticədi

Əm demişdisə bu 3300 oldu. 340 minə patamxan unutmusan. <laughs> mən 82-ci il 83, -83 qaşqa qıvadım. Qaşqaqır bitqaqı soma görmüsən bir vaxt da soma oçətin qılıplı hamısı məni oruv oldu. Oy demişdəy məsən patamxan kəp tumanıma ərcəbdi. Dida ağçı Mahmud adamı tammış mən da kem bırak kılıp otur gibi aldı. ötürüp koyam sen, tınğını koymam sen. Aşı muştanem kıgan çemini östen koydu. Üyemge <laughs> apırıp koydu. Kokap gitip, aşı jüge gence öküzüge çıkıp otladım. Otlasam, <laughs> işkince emni dedi. Rastan korktum. Kün de aldı işki balla, işki balla. Kink vakta kaşkaya dendi. Ben resmi kaşkaya çe. uzun peltonu giyip

Oy ma bizden koçtu ki zivarek delal öz şu emes madisin. Oy ma bizden koçtu ki maiz kan delal şu emes madis yanıp çıkıp. Oy bunu deydi o dedi. Ertsteye mi şimdi daha kamlaştıram o dedi. Ben <laughs> de şahit oturup yüzümle iç ve sen püftün kekmeyin bir şey bulup koya deyme <laughs> aç yüzümle yaptım. Ben de ben de olup nikah erkeliğini buzulkan, qoş oturub yürüb eyliqmasan sətkəp ilə aytqan dallallıqdan onda turmuş nəm düşəlməyəm bilməyəm faqat rolunun ehtiyacıdan faqat rolunun ehtiyacı özü səadətinin qılığı səadət dep bütün səadət qılığının hamısını o obrazı yıxıtdı özün birsə romanı oxuymə yan birsə turmuş gözünün yaxşı görmə məsələn şöhrətlə öyü kırdıqda vaxtımda adətən bəndəq joz degəndə tızğandığın bəndə oturış kərək öy igisəm dəvay

Öz sətnin qılığı sət deyən muşu. An turmuşda köy gəli deyib ki, ya Allah, muş ayal turmuşda aşda aş bakımı deyib deyən bizim bir sənətçimiz. O yey, bu ayalla bir dasqan da otqaysaq aş qalımız, bu ayal da qolunum dasqan uzatmaydı aşda deyib. Anı ki, rizsür nümdə de yox, sağız nə yev olay deyib. Töt çakmak işçi olay dedim. dedim.

ilk yaxşı çıxmadı. Sən başqa hərəkət tap deəndə mən biznə o yerdə saf va yox, müda, qırp, dal ototsam lan uçub getdim. O cavab eşilken deyib ondan məşhəhrət qazanətgənə qoşub getdi. İstək qılsam o bunu deyəndə andı sözsən bəxtiq endə məni rejissor goğunçullar mə də yərdəm qıldı ə e, yinim də ustağa mənin ki eh səhndaşlarım, yinildirim, qızım, qalğan ədibləmi. çox yaxşı həmkarlardı. Əsasən də kinoda hamımız belə yaxşı həmkarlardı. Şunu Rənanın toyunu unutmayım. Rənanın toyunu unutmayım. Elə özəm patam ham boğalığım çıxırsınız. Hər er bir obraz əjayib çıxan. Səhib Cəmalın ölümlü işləyəndə Kışka gıvadık ha? Kışka gıvadık. Oppa hocam bir çıksan, mini ilgı, film mu der, mın yansan diyen, oppa hocamın ilgı, işkanı sık solap koydu, derizini itip, sen bizi iştep bir sədip, hala ki çıkım kep kette, de. <laughs> desem, astu hamsi berip gel dedi, mən ufukmaytak, ak yolla mında berip, kevassam, emliyette, mektep ballarının derisi mandak kende,

sаалы немсін oа менi маshiнanin kейінде оtырrg'iзып qo'di sеn tartibni buz eкaнеп оа nim бoлdi desam ба он bir aol н chыq dedi стi мергүл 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 келді

бу да кичегيني нәсенде дә режиссер неме диде бу да. А кулжык бер кино эшләп чакырып дигә. Хиндстан бір кино лаеп биреп ди. Нәме кино алып бара дике. Ә, э, Рәнаның кинона кино алып торып исмайдыган кыз. Әр түсмайдыган бер бер вакта мушта яулык такып алган һәм мухтыл орып

rollerini bek yakış oyundu. Nait köngül azadı bu filmi tüketti. Hmm. <laughs> e, Bay Mergül'ün gibi bek doğru hazır toy tökün nait eşemetli kop getti. Hmm. <laughs> e, birden bir kammayım ben bir. Bu vakti kız yigitli halapla <laughs> e, yakış kelgüs için e, bizim öyle ki e, bir cüp piyale, bir cüp köyza koyza asta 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 as, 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 as köpeğit

Koşallık diyen, kişinin yayırıp mi bitirdi. <laughs> Karısla, tülünü, çırayla kop kapla. Ne mi koşallık da? Kesle, ot tasla. Bırak Rana'nın onda saralıkı her gizim de gülüp olmayıdı. Rana kız çıraylık hem akıllık tırsa, onu kol ilgidi ba, abruyluk aileki toy kısak, andı yarışıdı. Toğrettiler Patem Han, ne mi şundak oylayman? Şundak. birаq u s buganligini ko'rdim ni ko'dilar qodirning to'yida voy paddam honi sizn sizni soqlab oai toza vaqtida келіп, ho kli bu chatting kirgan mol voy chattin kirgan takmi chiroyliekan koz yigqogan bo'lsa oi borib ishlatib men elim bu bunaqa qilsam bolami voy biz degan tuqqan to'soq bir chaynak degan qoshikni nimidi deysiz qani choy qiyib bing eim qani choy qib

Bu filmdə körüm alanın gəzbinin qızğaydıqan Nurgün bi günah qızlanı azdırıb axırda Rananın piyığı düşüb burnu yeyidigan bir obraz var. O bosumu, lüxcek, ətkəsçi, aktörüyü, Registör, bu sumu dühcək atkəsci Şəhrat obrazı. Tənrətə ki Nəstudiessin ataqlıq aktyori, pişqan rejissor Firdaws Əzizi hakimimizin bu rolu iləşdirəndəki qısqalıq hekayələrini həmimiz birlikdə anlapaqaylıq. Və təsəkka bu Şəhrat obrazını yaradışdırəndəki hekayələri sizlə paylanarsınız. Boludur. O məzgün özdə kino işlə şevəsi, kino işləş, işləş buğun tuyuğu ne ait küçücük de. Oy palancı kino çıkıp da palancı kino talınıp da dese hem de kılattık. Bana şu Rana'nın tuyu e, işte işte doğruluk kino stodiyede e, şuna bir dolgun götürüldü. Şu vakna o yüzden de, ben bu kino katlaştığımın oyumu yok. Hiyal mı yok? Çünkü ben pek bir jirak tuttum. 82. yılı bu Rana'nın tuyu katlaştığımın Minuşet bu hafta

yani bir tarafın bu rolünü oynaş gözem yetmeyen. Çünkü bizde maharet yok. O zamanlarda aktörler mi asasiyat ne dramadan talanıyordu. En de şu ahlan özü de okşap diken, çırayı okşay diken diken de ki resurlar köşke hmm. Lekin bu alakı öz vaxtlardır ki şu aktör ve baş tarafın ayet kulağıtı da e, aktörünün göre onun çırayı tüzleşi asas kalındı. lekin dramada unday chaq chaq qilmaydi astay a arela bu kinoga tanlanganida oyishimda shuchu bir bilim artislar ular haqiqatdan artist aktyor nima o'qiganni o'qigan demak bular tanlangan vaqtni o'zida mana i mehrigul degandek bizda shu vaqtni o'zida bir rolni qanday o'ynaydi qanday beradi demak obrazni asos a bilan asos taafdaadanma xarakter ifodlab berish shudan boshqa bizga mushkulatchilik shueda bulapmi bu salbiy obraz balkita agarda u eshib ketib qolsa qoldi dam yetishmay qolsa demak rejissyordin talabadin talabini yetmagan gapda mana mshundaq o'zimni sal beshim qotdi chunki asarni ko'rgan mezgilini o'zida sho'ratni obrazini biz kuchaytgan shu vaqizda olib turib elarejissyor qanda tanlab qoldi o'zim uqmay qoldim lekin manga nisbatan b ig'ir keldi tunchiq ketim rol o'ynashun keyin qanday bo'ldi degan vaqtida sinaq eqda biznic sinab boqqan qo'zida ra'nanin to'yiga boshqa bir qiz oldik nia sopiyянi roлga boshqa bir qiz oldi kelidi man tonimaydigan de, e, qiz ihkimiz ancha muncha bir shu kinodagi epizodlarni o'ynab baygi vaqtda bu qizoli o'zini olib qochdi yo qo'lini tutqizmaydi yo mursin tutqizmaydi u bir lyukchak bo'lgandan keyin una nisbatan tabkuchi bo'di haqqatan bir lyukchakniki xarakteri u lekin bu qizol unimad oxiri man eydi nemush unai urotan jigitim bordi agar munday o'ynab qolsam chataq chiqdi unda keyin ichkimizdaa kelishish yo'q maslış yok, hemkarlış yok. Hem de ben gelip resorga ben oynayan muhatı ben diyemeyim he. Bu kız oynayan muhatı desem onu almak zorunda hiç mümkün. Lekin onun ki e, rol oynayışka, bulup şu rol neyim kızışka, kızgalık ve güçlük. Ahir özelliğimi kurban kılıp, e, resorga ben oynayan mı diyeyim de, e, sanaryanı koyup koyup çıkettim. Bu resorga bana ait ağa geldi lekin qaytib ko'nglim zadi tapmadi bu rolga shuni olanda qarsoq degan bu shorat degan kelodi artislar chosh degan qo'l degan zanjir kelyotadi. voy deymiz, maraymiz, ko'rimiz lekin rejissyor yoqmaydi mana bu shundaq kunlarni o'zida ishqiqildi yotigimda

andi shu yerda shu ko'l bo'y monanmizdan tartib tka shu tag'oqa qochilgandan totib shu ko'isa ep bo'ldi una quyosh betib ketdi shu rejissyor kulib ketib bo'ldi talinib bo'ldim ma shundaq o'ynaysan dedi endi shuaqda nema o'ynayotganligini nima qiliyotganligini qmaa faqata rejissyornii shu ko'rnishda bo'lgan ham o'zini talabi bo'yichaiotlab berdi oyim mehrigul degandeklar shuni bo'lan bu filmni shu katt oldik endi shu jarayonida hammamizni mushkulatchiligimiz deymu qanday o'ynayman qanday ibotlab beraman degan gap yo'q rejissyornin talbabidan qanday chiqman degan loyiha hmm. rejissyornia shu talib bo'yicha ibotlab bersak bo'ldiu deb qisqasi biz bir qo'choqdak bir Ben aprildem <laughs> de ustaz da var. <laughs> Uğulam şu biz gün bütün vücud ve lan ügütüdü. Sen bak karakterin doğru. Lakin ifadeler bir şey hata. Demek bir yerde doğurma. Tabi çıksın. İçinden itilip çıksın, çıksın. Bana muşlarını ki talibi boyunca, muşlarını ki yüketkir boyunca, rejistörlüğü talibi boyunca, kitabatımız. Ta kino tükücü,

o'narkin tutadi harkin tutay deb o'zamni qyyutib qolsam eshik kutib qoladi yana bitrafnitavaqtida e, rejissyor manga nisbatan talabi uqur bo'lishdan sirt manga nisbatan besim ishiltib qoldi san qonqib ketma sankuch ketma u vaqtida ijobiy roldii ta'sir eti u artistlarni ta'sir etdi deydi endi qandaq qilish kerak bu manga nisbatan tai shulahba pulni chechiytib u yoq bu yoq qilib urgaan shu uyni ichimizga apreldami shu roldabir soatdan ortiq vaqt ketib qoldi chunki shu vaqtlarni o'zidaki bizda uzun ko'rinishlar jig'ra bo'ldi aktyor uchunvaqida apparatni oldida bir minut gap qilish harakat qilish mushkul ham siz dialog lar ketyapsiz ham harakat bilan ketyapsiz ham biteatrila ketyapsiz shuda bir minut degan ta lekin biz qili qildik o'zaro aai xolos oxiri bu kino shunday yaxshi chiqdi obdan bo'ldi dastlabki imqda studiyaa qo'yilgan vaqtdii dog'di g'uluq bo'lib ketdi o'zimiz bila bilmasdan keyin o'zimizniki obrazimizni har birimiz ekranda ko'rgan vaqtda xursand bo'ldi

g'bo'lan bo'lsa yigirmaga barobarmay to'y qildi qizlar o'n sakkiz o'n to'qqiz bo'ldi to'y qildi uniaamdegandek mana shu vaqtni o'zida nim bo'ldi beimtoysiiq bilan bo'lgan gap ig'ir unda bo'lgandan keyin jigitlar to'y qilami qizlar to'y qilamidi ba'ziri biz ozba'zi sh iri daryosii o'zini tashlab olgan qizlar o'g'illar bor ba'ziri olib qochish vaqtida qizlarni olib qochadi amal yo'q nimisa vaqtida u to'y siyliqini ko'tarolmaydi mana shunday sharoitning o'zida xalqning istagi bola yoshlarninkoshu istak bu ra'nani to'yi bir obid bo'lib qoldi xalqni xo'shiii shu anaundan keyin boshqa yelarda boyaidak siyliq yig'irlas yo'q buni tashiqot kuchi zo'r bo'ldi mana bu kinoniki ijimoligi ijobiyligi

ra'noni to'yini ko'rib mushukunkaa bir qo'yib im qilsam deb man g'azablaib yuribdia emish kinodagi obrazimiz bek ta'sir qilib ketibdikanlekanda shu vaqtni o'zida biz xalqni ichida opirilda ichkimizga o'ch bo'lib ketganlar chiqlekin man xursand bo'lgan demak xalqqa nisbatan vaqda biz o'ynagan obrazimiz shunchalik ta'ir qo'z' ta'sir qo'zg'idi mehrigulga nisbatan mehr muhabbat paydo bo'lgan bo'lsa bizni o'ynagan rolimizga nisbatan bir g'azab nafrat paydo bo'lgan demak biz g'ali qildira'no desah hozi yaqindoh sherzod yoqub ra'no deb bir b kel qoldi shulan man charchoq qilib ra'no bianman mehrigul amad sizlar mening ayolimligini bilgan ekan o'zinni ismini topolmay kinonii kismi ni yuzib qo'yibdi man bormayman deb chaqchaq qilib keyin to'yga berib to'y ygiziga shunq ra'no deb yuzibsizlar kelverdim ra'no bo'lib deb chaq chaq qilishdi voy o'zingizni ismini topomay kinoni qismni yuzib qo'ydik debshunchalik ta'sir qo'zg'gan ekanda rahmat ferdos aka unda hursandmiz birlikda ehron orqali shuhrat obrazini birlikda ko'rib boqaylik marhamat İşkimiz disko oynayalım. Geçerim, ben disko oynayamayim. Ha, ondan da tango oynayalım. Siz ulan taas oynayışınıza bir rahatken... Eğer işkimiz konuşup kalsak... ...ben sizden hem icatın razı hem... ...bağışıklık kıl alayım. Yok, yok, ondan kılmam. Ben rengip kalayım. Güzel mi rengişim o, güzel <laughs> de! <laughs> <laughs>

shundaqdimi holagancha uy kirmisangiz bo'ladi nimaish bo'ldi ha necha kundan beri nima ish qilyapsiz xizmat olanda agar siz meni rostinda tashlab o'taman deydigan bo'lsangiz man darhol sudqa yuboraman nimalar deyapsiz qadrligim bu yerda boshqa gap yo'q uni tog'amni o'g'liga tonishtirib qo'yay degan Belki işler bundak asan emezdi. Rana bugün çiğdiğin kaytip geliyordu. Rasma? Rana. Rana, Rana! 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 Rana kap. <laughs> Biz de Rana kap. Yunan aldık çıkaylı. Rana! Rana. Rana. Oy patam kaça. Bir yerde nemiş kıpşırısız. Rana kini. Rana'nın nemiş kağaç gelmediniz. oqqiri ah, xotin kimbu <laughs> filmdagi yana bir obraz yosining yaqin do'sti Ali obrazni yaratgan aktyorimiz altinnim roulu madaniy yodgorliklarni qo'llash idorasining partkum sekretari noman rahmatullaqatnashdik naman akam shu filmnig suratga ilish jarayonidagi hikoyalaringizni anglab boqsa saksoninchi yili shu qirizstona ishlaotgan shu orliqda oxiri qism bo'lib qoan

Oğlar baxdıqsa şulduq. Bunu işləb onun axırı gələn təqdən dedik ki, bu reissor məncə də dedik ki, gələr bir film bax. Şunun oldu lensi bəkitib qoydum. Şunun da bir soq bir ceketin Şun rolu var. Şunu sə oynaysa deyib bəkitmətdən fikirləşdik. Şunu lab məğluduq, şunu ilə 8-ci ayda onundan. Amma əslən məsləhəməs vəşı məğlud verib şununla o film qatlaşdı, qatnçıyanda indi

qattiqroq urib qo'yibdi shunia uni ichida bizni hammis bila bo'a qashqada qashqa butunlay d elijon deydi manma shun ko'nib qolibdim hammasi elijon ilijon degand ke shuni oa endiki u yenib ketibdi umami berib с з qilibdi оhunda urimchidaн keлген нба оа тн m eli деген бала бар

qadir ranani to'yga chaqirmabdi bo'pti bizmi ba mayli чакырышnы ғо чакырган бiраq ranаni o ha keragi yo'q buni chaqaris oңay sen xotirjam bo'l man o'im амаl topaman ey sen eni kutib m тuribdi ni ме э э жioк turgуlа мer Yolun içeceksin <laughs> <laughs> Amin, Hatice! Ren'a bile, işkimizden savaştaşlık yüzü kadırsını kılıp... ...Minin temtihliliğini keçireyim. Ben... ...Bir ciddi iş evlenkep kaldım. Dağımdan tağısı, ağ koyduk ki, öz dağının köyü gidin. Yıkılıp, çıyıp... ...Kut kolları, yüz gözleri, kanı boyulup yatıdı. Ben... ...Nemi kılıcım ne bilemem, gönül haplı kaldım. Yetmiş yaştan aşktan Adem'ti. bu yaqin atrofda do'xtirxonim yo'q voy xudoyim agar raani vaqti bo'lsa ig'ir ko'ymay do'xtirxonaga birga berib kasalnin jarohatlarini tingishga yordamlassa ekan bo'l qizim qarab turmay berib u bechornig jarohatlarini ko'rib boqqin ang yaxshisi doktorxonga obrngla to'g'ri to'g'ri do'tirxonaga oorsa bo'lmaydi biroq qaytish kech qolamizmikan

Bunu mu siz kötü atıp koydun mu? Neyman çırağınızı kaklar bu? Ekilin, bana birin. Ben götürüyorum. Ben... ...Avangar Türli Mallah Magazin'da pürgez çek. Eğer sizden bunu deyinkin birer işiniz çıkıp kalsa... ...meni şu adın izlisiniz buludu. İsmim Eli. <laughs> ben Rana'nın içinden haber taptım. Sizle hatırcam bu asla. Ben yasını e çokum izlep tapım Biz bu iş ne çokum onşayımız. Akşamlık yasını bilen kelin. Mesletli şu iş var. <laughs> <laughs>